MAC Longbison Bey pen Rongkhang constituency arlo along kachihumri pon kapangcheng. Rongkhang MAC constituency arat kachinghon MAC Longbison Bey kilik haidet aphi Rongkhang constituency arlo along pini pen prekjam arong along kachihumri pon pangcheng ponlo. Pini labangso kachihumri kapangcheng pon along kechengsi MAC Longbison Bey pen constituency arat atum aphan amethang aboha along chopha pon pen chetongsi Rongkhang constituency arat atum akeduk kesung alam aputhak chingki chethan pon pado ponlo. Bangso det aphi Borthol ahavar along kedo inut keboidet abangphu aphan PMAY-G ahemso kekim kerang pi ponji aphan long-e ingpu pidamlo. Bangso along-e ingpudet aphi Borthol hithi ahemso kekim kerang ponthuji aphan adim aklong kelangdam pado ponlo. Halapu Rongkhang constituency BJP mondol asai hem kimi sitame puthot kekim kerang ponthuji aphan adim aklong an kahumri pado ponthu. Lapen Rongkhang constituency a-MAC Longbison Bey rat aphan lamthe kethan tekang ke Rongkhang alongri arlo sitame development tovar melang pen kedanglok lo kacharli ahin sitame ansose kangthur pon thekji aphan sai amo do-an tame klem rapet dam rapet cheto rapet pen isi amang penle mesen pen sai amo do-an ta klem rapet dam rapet nang pusi rat aphan ning kethe alam than tekang.